Вӗсем тӑван халӑхӑн авалхи йӑли-йӗркине тата культура еткерлӗхне упраҫҫӗ, хӑнасене хапӑл тӑваҫҫӗ, пысӑк малашлӑхлӑ тата таса. Республикӑри ялсене хавхалантарас тӗллевпе Чӑваш наци конгресӗ хӑйне май тупӑшу йӗркеленӗ, ҫӗнтерӳҫӗсене ултӑ енпе палӑртнӑ. Чи лайӑх ял ята Етӗрне районӗнчи Пупӑлькасси тивӗҫнӗ. Вӑл мӗнпе палӑрма пултарнӑ? Сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Кивӗ масар ҫумне тепӗр 50 сотый ҫӗр хушӑннӑ. Пупӑлькассисем халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли патшалӑх программине хутшӑнса пысӑк ӗҫ тунӑ. Ял уявӗнче ҫӗнӗ ҫӑвана сӑвапларӗҫ. Масара хӑтлӑлатма усӑ курнӑ 800 пин тенкӗрен 320-не ял ҫыннисемпе кунта ҫитӗннисем тата вырӑнти администраци пухнӑ. Пупӑлькассисем кӗркуннех ӗҫе пуҫӑннӑ. Йывӑҫсене каснӑ, тымарӗсене кӑларса тирпейленӗ. Кӑҫал масар ҫуртне хӑпартнӑ, йӗри-тавра тимӗр карта тытнӑ. Масар ҫывӑхӗнчи ҫула вӗтӗ чул сарса машинсем лартмалли вырӑн хатӗрленӗ. Пуласлӑхӗ пурах тесе шутлатӑп эпӗ. Иртнӗ ҫул та эпир тӑватӑ кил ҫавӑртӑмӑр ҫакӑнта. Эп хам та ҫак ялта, тӑван ялта кил-ҫурт ҫавӑртӑм. Кӑҫал та ҫурт йӑтаҫҫӗ кунта. Ку ял халӑхӗпе усламҫӑсем хута яма хевте ҫитернӗ пӗрремӗш пуҫару мар. 2015-мӗш ҫулта Пупӑлькассинче тӗлӗнтермӗшсем тӑвакан Микулай ячӗпе часовня, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене асӑнса палӑк лартнӑ. Ҫак пӗчӗк ялтан 68 ҫын фронта тухса кайнӑ, ҫурри вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман. Палӑк ҫинче кашни паттӑр ятне ҫырнӑ. Иртнине асра тытмаллине ӑша хывнӑ кунта. Ҫавӑнпа ял уявне пӗтӗм йышпа анлӑ паллӑ турӗҫ. Хӑнасем хамӑр республикӑран кӑна мар, Чӗмпӗр, Сарӑту, Чулхула, Тутарстан, Пенза тӑрӑхӗсенчен те килсе ҫитрӗҫ. Пупӑлькасси уявне уявлама сӑлтавӗсем те нумай. Мӗншӗн тесен ҫак ялта пурӑнакансем пӗрле туслӑ пурӑнса, пӗр-пӗринпе килӗштерсе калаҫса яланах пысӑк ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Тӗрӗс шухӑш, мӗншӗн пӗр-пӗрин хушшинче ялсем е кил-йышсем пӗр-пӗрин хушшинче, пӗр-пӗрин умӗнче ӑмӑртса илемлӗрех, хитререх, хӑтлӑрах тӑвас тесессӗн вӑл вӗт-ха ял валли те, район валли те, республика валли те питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Виҫӗ вырӑс хусахӗ никӗсленнӗ Пупӑлькасси кӑҫал 223 ҫул тултарчӗ. Уявра ялти 12 йӑх хӑйӗнпе паллаштарчӗ. Чи малтанхи ваттисен каланипе Ляви Роман тенӗ. Ҫав Ляви Романӑн йӑхӗ. Семеновсем ҫичӗ ӑру таран хӑйсен тымарӗсене пӗлеҫҫӗ. Тӑхӑрӑн урлӑ каҫнӑ Мария Ильинична та ял пурнӑҫӗнчен юласшӑн мар. Халь ҫынсем мӗнле савӑнаҫҫӗ, ҫавсене курас тесе килтӗм, эп те савӑнас тесе килтӗм ҫынсемпе пӗрле. Ҫулсерен этнокомплексра ирттерекен кил картишӗсен тупӑшӑвӗнче урӑх Семеновсем палӑрчӗҫ. Тарават кил хуҫи Любовь Федоровна тутлӑ апат-ҫимӗҫпе те, ӑсталӑхпа та тыткӑнларӗ тӳресене. Хӑвара ларса кил хушшинче усӑ курмалли япаласем те пур, хӳшӗсем те тунӑ. Куна чӑваш апачӗ те, чӑваш тӗрри те, чӑваш халӑхӗн ырӑ йӑлине кӑтартакан тумсем те пур. Пупӑлькассинче халӗ 106 кил, вӗсенче 270 ҫын пурӑнать. Статистика тӑрӑх, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн кунта ял-йышӗ ӳссех пырать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Зоя Яковлева.